Molweni emakhaya. Ndithi make ndizame ndibone uba singenza kanjani na esi sifundo ndisenze live ndibhale apha ku-Word document. Okay, lilinge lam lokuqala eli. Okay, nigceke nigxeke nincoma. Okay, masiqhubeke. Okay. Namhlanje ndifuna sithethe ngesenzi. Yintoni isenzi? Yintoni isenzi? Isenzi kaloku ligama elalatha isenzo eso senziwa sisibizo okanye isimelabizo. Ewe, xa umzekelo umfundi udlala ibhola. Umfundi udlala ibhola okanye yena udlala ibhola. Jonga kwesivakalisi sokuqala. Kwesivakalisi sokuqala umfundi osisibizo osisibizo walatha the action isenzo sokudlala ibhola kanti apha kwisivakalisi sesibini asisamsebenzisi ngoku umfundi asisamsebenzisi ngoku umfundi osisibizo koko sisisebenzisa uyena osisimelabizo yena udlala ibhola. Okay. Okay. Masenze lo mzekelo kwakhona. Aba ntwana abantwana badlala ibhola. Besesitshilo sathi abantwana sisibizo oh ubadlala usisenzi sethu phaya njalo njalo. Okay. Ndicela uqaphele ukuba eli gama lisisenzi. Kaloku besithe isenzi ligama elalatha isenzo esenziwa sisibizo okanye sisimelabizo. Eli gama ke, eli gama abantwana badlala ibhola, eli gama lenziwa, lenziwa lizalane nesibizo. Eli gama lisisenzi lenziwa lizalane nesibizo esiya ngokuba nalaa nto kuthiwa sisivumelanisi, isivumelanisi esithathwe kwisisekelo sesibizo. Isenzi sinokuzalana, sinokungqinelana nesibizo eso ngokuba nesivumelanisi, in that case uba kabadlala usisivumelanisi ovumelana noba wabantwana osisibizo osiyintloko. Okay. Ithetha ukuthini ke loo nto? Ithetha ukuthi isenzi senziwa ngesivumelanisi plus isiqu sesenzi, isiqu sesenzi. Jonga phaya uba dlala, uba dlala usisiqu sesenzi. Uba usisivumelanisi. Esivumelana nesiya sibizo. Ngoko sithi usisivumelanisi sentloko kuba uzalana nesiya sibizo siyintloko. Therefore we've got isivumelanisi sentloko, njalo njalo. Ndifuna ke ngoku sisathetha njalo, sisathi isenzi senziwa sivumelanisi plus isiqu, ndicela siqaphele oku kulandelayo. Masigxile apha kwiziqu, kwisiqu. Zikhona iziqu ezingaqali ngezikhamiso plus zibe khona iziqu eziqala ngezikhamiso. Okay, iziqu ezingaqali, jonga, ubadlala usisiqu esingaqali ngasikhamiso, kodwa ndifuna uzuqaphele imizekelo eza kwenzeka uba ndizayinika ibe mibini imizekelo. Omnye umzekelo abonise isiqu esiqala ngesikhamiso. Okay, ukwenza lo mzekelo wam, esi sifundo sam sivakale, ndicela ukwahlula la mahlelo ndiza kusebenzisa wona. Ndifuna sisebenzise izibizo ezibuthathaka, that is hlelo 1, hlelo 3, hlelo 4, hlelo 6 and hlelo 9 kwesifundo sezibizo. Sowusazi uba kutheni na kuthiwa zizibizo ezibuthathaka, asizuphindela apho ke ngoku, kodwa ndifuna nje uqaphele le nto. Okay, sakha izenzi neenguqulelo zazo. Ewe, sathi izenzi ezi zenziwa ngesivumelanisi plus isiqu sesenzi, but ufumanisa uba iziqu zezenzi zahlulwe kubini: sineziqu ezingaqali ngesikhamiso, sineziqu eziqala ngesikhamiso. Okay, ndizawuhamba nazo kuzozibona njengoba ndisehla nje. Umzekelo ngamnye undinikayo ndizawuwenza ukwazi ukubonisa eziya ndidi ngolwaa hlobo. Masiqale ngala mahlelo abuthathaka. Okay, for example, umfundi ubhala uviwo. Umfundi ubhala uviwo. Jonga apha, ubhala usisiqu esingaqali ngasikhamiso, usisiqu esingaqali ngasikhamiso, kodwa jonga ke ngoku isivumelanisi nakuya, umfundi. Umfundi nakuya osisivumelanisi ozalana nesibizo sethu esiyintloko, nala ukwisisekelo udukileyo. Kodwa jonga kaloku, asinawuthatha la uwokuqala kuba uliceba yena, sithatha lo wesibini wesisekelo. Umfundi ubhala uviwo. Jongo, khawuqaphele isivumelwano sentloko kumahlelo abuthathaka kwakulo mzekelo ndikune wona. Isivumelwano sentloko sisisikhamiso phaya, isivumelwano sentloko esingu-u plus bhala osisiqu esingasesenzi esingaqali ngesikhamiso. Khawuthelekisa nalo mzekelo: umfundi enza ingxolo. Umfundi, jonga, bevuma sino unakuya uwethu kaloku into ezawuba phaya, isivumelwano ezoba phaya silawulwa yinto ephaya kwesisekelo. So therefore umfundi. Umfundi enza ingxolo. Umfundi, ngenxa yokuba isiqu sethu sesenzi siqala ngesikhamiso, jonga, kuzawubakho ungqubana kwezikhamiso phakathi kuka-u no-enza. Therefore u wethu uyaguquka abe ngusingakamisa, le nto sithi luqabaniso. Umfundi wenza ingxolo. Besikade besiqale sathi umfundi uenza ingxolo. Asinawukwazi ukutsho kuba isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Uguqukile waba ngusingankamisa, sathi umfundi wenza ingxolo. Okay, ndithathe kwizibizo zohlelo 1 ke, umfundi, umntwana, njalo njalo. Make sijonge kwizibizo zohlelo 3, umthi. Umthi uwa endleleni. Umfundi, umthi uwa. Nase isiqu sethu, singuwa, asiqali ngasikhamiso. So jonga napha ngasentla, umfundi ubhala kangawuqala kujike nto phaya, nalapha umthi akho nto yenzekayo. Kaloku isiqu sethu asiqali ngasikhamiso. Nasiya isivumelwano sethu esithi sisivumelwano sentloko, kuba sivumelana nesiya sikhamiso sikwisibizo esiyintloko. Therefore sisivumelanisi sentloko, a subject concord. Maske sithathe omnye umzekelo apho isiqu siqala ngesikhamiso. Ke ngoku uwa akaqali ngesikhamiso. Make sijonge apha, umthi akha usapho. Okay, mandithi umzi, kuzovakala ngcono. Umthi noko kanowakha usapho. Umzi akha usisiqu sesenzi esiqala ngesikhamiso. Jonga ke ngoku la ukwisibizo, ewe, esithatha yena simbeke phaya phambi kwesiqu sethu. Umthi, umzi akha usapho. Ngenxa yokuba isiqu sethu siqala ngesikhamiso, osisivumelani sentloko othathwe kwisisekelo sesibizo, osisivumelani sentloko othathwe kwisibizo esiyintloko, njalo njalo, ewe, uyaguquka abe nguwo wa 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 abe nguwo. Lento sithi luqabaniso. Ujika abe ngusingankamisa, sithi luqabaniso. Umzi wakha usapho. Okay, ibilihlelo lesithathu elo, ibihlelo lesithathu elo. Ndifuna siye kwihlelo lesithandathu, sithi amatye a qe ngqe leka okay entabeni. Isiqu sethu esinguqengqeleka asiqali ngasikhamiso. Qengqeleka abantwana, amatye aqengqeleka. La a umbonayo phaya usisivumelanisi sentloko esithathwe kwisibizo sethu esiyintloko. Therefore la a usisivumelanisi. sentloko, amatye aqengqeleka entabeni, njalo njalo. Okay, jonga ke ngoku lo qengqeleka akaqali ngasikhamiso, qengqeleka, betheka, njalo. Maske senze isenzi sethu siqale ngesikhamiso. Jonga, amatye, masenze esi senzi, enza indlela. Xa kugangathwayo kudaleke indlela. Jonga, amatye, isibizo sethu, enza isiqu esiqala ngesikhamiso, amatye enza indlela. Jonga ke ngoku, jonga nanku awethu ofamba kulaa ndawo yesivumelane sisentloko, amatye a befama. Sitsho kaloku amatye a enza indlela, kodwa ke kweli hlelo kuza kufuneka simsuse phaya la a, kuba kuzawuvakala nokuba akakho xa sisithi amatye enza indlela. Amatye la a ndimbiyeleyo usisivumelanisi sentloko ngokokwagrama, nangona xa sithi xa simfakile ingavakali le nto sifuna ukuyithetha. Amatye enza indlela, njalo njalo. Okay, okokugqibela phantsi kwezibizo ezibuthathaka, kaloku ndithe sithetha ngezibizo ezibuthathaka 1 3 4 6 9. Masigqibele ke ngoku sithi inja, ihlelo 9, inja ikho nkotha umhambi. Inja khonkotha, isiqu sesenzi esingaqali ngasikhamiso, inja. Nanku la i simthathayo, sithatha phaa kaloku kwisibizo sethu esiyintloko, sithi nankuya usisivumelanisi sentloko, kuba kaloku usetyenziswe kwisenzi sethu, inja i khonkotha. Jonga lo i wethu, akho nto yenzekileyo phaa kuye, kuba kaloku why? Isiqu sesenzi asiqali ngasikhamiso. Make sibone xa siqala ngesikhamiso, inja nja i osivumelwano sethu enza umkhulungwane. Xa ikhonkotha kakubi ekuthiwa ibona umoya omdaka, nasiya isenzi sethu, now siqala ngesikhamiso phaya, njalo njalo. Inja i enza umkhulungwane. Hayi kaloku asinawuthetha kwazi uthetha njalo, kuba isiqu sethu sesenzi siqala ngesikhamiso, u-i uyaguquka abe ngusingankamisa yi yi. Le nto sithi luqabaniso, kwenzeka uqabaniso, ukuguquka kwesikhamiso sibe yi-semi vowel, that is usinga nkamisa, njalo njalo. Uyaqaphela ukuba kuwo onke la mahlelo umfundi ubhala umfundi, njalo umthi u, amatye a, inja i, njalo njalo. Ngamanye amazwi izivumelanisi zentloko kwizibizo ezibuthathaka zizizikhamiso, they are the vowels, and inguqulelo ethi yenzeke uqabaniso. Why? Kuba isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Kuwo onke amahlelo abuthathaka isivumani sentloko sisisikhamiso. Kodwa njengoba ubona ukuba isiqu sakho sesenzi siqala ngesikhamiso, esaa sikhamiso sethu siye siqatyaniswe, siye sijikwe sibe liqabane, qabanisa, njalo njalo. Okay, ndizawugqibezela ngoku. Masingene kumahlelo awomeleleyo, izibizo zamahlelo awomeleleyo. That is ihlelo 2, 5, 7, 8, 10, 11, 14, 15, njalo njalo. Okay, sithetha masigxile phaya ke ngoku. Sizawusebenzisa the same pattern ebesihamba ngayo, njalo njalo. Siqale ngezibizo ezibuthathaka, ngoku singena kwizibizo zamahlelo awomeleleyo. Naku ke umzekelo wokuqala. Jonga, abantwana babhala uviwo. Jonga kaloku apha, nalapha njengapha ngasentla. Okay, njengaphaya ngasentla besithe isiqu asiqali ngasikhamiso, nalapha masithethe loo ngoma inye. Abantwana babhala uba ke ngoku lo ka wesenzi usisivumelwano sentloko esizalana noba okwisibizo esiyintloko, so laba wesenzi usisivumelanisi sentloko. Isiqu asiqali ngasikhamiso. Okay, masike sijenge isiqu sesenzi xa siqala ngesikhamiso. Ndimane ndiphunga. Jonga, abafundi ba enza ingxolo. Abafundi kaloku besitshilo sathi kumahlelo abuthatha, kumahlelo awomeleleyo isivumelanisi sentloko esiphaya kwisenzi sifana nqwa nesisekelo sesibizo. So therefore ndirayithi xa ndisithi abafundi baenza ingxolo. Jonga ke ngoku, isiqu sethu siqala ngesikhamiso. Kukho into ezawufuneka yenzeke aba asinawuthi abafundi baenza ingxolo kuba isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Isikhamiso sesisekelo siyaguzulwa. Abafundi baenza ingxolo. Abafundi baenza ingxolo. Okay. Ibizizibizo zohlelo 2 ezo. Ndikhawulezile, mandithathe ezehlelo 5. Ilizwe livota ngoAprili. Vota, isiqu sesenzi esingaqali ngasikhamiso. Okay, jonga isivumelwano sentloko esinguli sifana nqwa nesisekelo sesibizo onguli kwesiya sibizo. Ilizwe livota ngoAprili. Akwaba uyaqaphela kumahlelo, kwizibizo zamahlelo awomeleleyo isivumelwano sentloko sifana nqwa nesisekelo sesibizo, whereas kumahlelo buthathaka isivumelwano sentloko sithe zizikhamiso kuphela. Kumahlelo awomeleleyo. Izivumelanisi zifana nqwa nesisekelo sesibizo. Okay. Maske senze isenzi sethu siqale ngesikhamiso ilizwe. Ilizwe lienza abahlali, communities. Ilizwe lenza ilizwe. Ilizwe uli okusenzi usisivumelwano sontloko esizalana nesibizo sethu ngesiya sivumelanisi ilizwe lienza abahlali, community. Jonga, kuba isiqu sethu siqala ngesikhamiso, uzawudeda umhlangala endaweni yenywangi. U-i wesisekelo uyasuka, deda mhlangala endaweni yenywangi. Nakuya ke isikhamiso sesisekelo siyaguzulwa. Ewe Melinda, siyasiguzula esaa sikhamiso sesisekelo. Ewe, ndiyabulela, ndiyakubona mntasekhaya. Ilizwe lenza abahlali. Apha kwenzeke uguzulo. Okay, kwenzeke inguqulelo ekuthiwa uguzulo, eyinto enye nekuthiwa ushiyo lwesikhamiso. Uguzulo, ushiyo lwesikhamiso. Okay, kumahlelo abuthathaka bekwenzeke uqabaniso. Kumahlelo awomeleleyo kwenzeka, kumahlelo awomeleleyo kwenzeka uguzulo. Kodwa ndicela ukugqibezela ngelithi make sijonge apha. Nangona kumahlelo abo awomeleleyo kusenzeka uguzulo nje, kodwa khawujonge apha uzityebisele. Ulutsha lufunda inoveli. Inokuba lune-book club yokufunda inoveli ulutsha, kodwa nasiya isiqu sesenzi sethu, nasiya isiqu sesenzi sethu singufunda, asiqali ngasikhamiso. Ewe, as you can see, isivumelanisi sentloko oko sicula le ngoma inye sifana nqwa nesikhamiso. Isivumelaniso sentloko sifana nqwa nesisekelo. Ulutsha lufunda inoveli. Make sijonge isenzi sethu xa siqala ngesikhamiso. Ulutsha luenza abahlali. Ulutsha luenza abahlali. Khumbula kaloku kwamanye amahlelo awomeleleyo besiguzule, aziba sizawuguzulana ke ngoku apha. Nasiya isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Jonga, nasiya isivumelanisi sentloko esithathwe kwesiya sisekelo sesibizo. Ulutsha luenza isisekelo. Aziba sawuthini? Isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Naziya ngoku izikhamiso zigqalathelene. Sizawuthini ukunqanda ukungqubana? Jonga kaloku apha, endaweni yokuguzula uyajika abe ngusingankamisa. Ngamanye amazwi kwenzeka uqabaniso, kwenzeka uqabaniso. Okay, jonga kwakhona, nangona lusenzeka nje uqabaniso, sisenako again ukuguzula. Jonga, ulutsha luonga abazali. Ukuba ulutsha longa. Abazali, jonga nasa isiqu sethu onga. Nasiya isivumelanisi sentloko esithathwe kwisisekelo sesibizo. Ulutsha luonga abazali. Siyaqabanisa nalapha unotshe, unotshe apha kaloku siyaguzula. Sitsho sithi ulutsha longa abazali, ulutsha londla abazali, supporting njalo njalo. But in this case onga nursing or taking care of abazali, ulutsha onga. Ngamanye amazwi apha kwizibizo zehlelo 11 uzobona naku-15 kuzaba njalo, kwenzeka iinguqulelo ezimbini, kwenzeka ushiyo, as you can see there, kwenzeke noqabaniso luwenza. Mandigqibezele ngelithi uyandiphosa uScandal kanti ngibukele. Jonga okokugqibela, ukutya kukhulisa umzimba. Ukutya, jonga nasiya isiqu sethu khulisa esingaqali ngasikhamiso, ukutya ku isivumelwano sentloko. Oh, sorry, now ndiphazame, ndibhidanise ezi colours zam kuba kaloku zizo ezindithethelelayo. Laa ku osisivumelwano sentloko othathwe kwisisekelo sesibizo esiyintloko. Jonga, ukutya kukhulisa umzimba. Oh, isivumelwano sentloko sifana nqwa nesisekelo sesibizo, ngakumbi xa isiqu singaqali ngesikhamiso. Masike sisenze siqale ngesikhamiso. Ukutya kuondla umzimba, ukutya kuondla. Isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso. Jonga naphaya, isivumelanisi sentloko, ewe, isivumelanisi sentloko sifana nqwa nesisekelo, ewe, njalo njalo. Ukutya kuondla umzimba. Ngenxa yokuba isiqu sesenzi siqala ngesikhamiso apha, uzawudeda umhlangala endaweni yenywange. Ukutya kuondla, ukutya kondla umzimba, ukutya kondla umzimba. Ndicela nje ukunika umzekelo wokugqibela. Jonga, sijonga ngapha, ngamanye amazwi apha kwenzeke ushiyo. Make sijonge kulona, ukutya ku akha izihlunu, ukutya akha isiqu sesenzi, isiqu sesenzi esiqala ngesikhamiso. Jonga isivumelwano sentloko, isivumelwano sentloko esifana nqwa nesisekelo sesibizo. Jonga phaya, ukutya kuakha. Sizawuthini ke ngoku apha? Sizawuguzula kwakhona? Hayi kaloku, asicingi. Ewe, sizawuguzula, asikwazi. Endaweni yoko uyajika abe nguwa wa wa, le nto sithi luqabaniso. Ewe, mandicela uma kuloo ndawo, uyandishiya ngokuskandal. Okay, ndawuphinde siqhubekeke nokuthetha. Ndiyabulela ngenkxaso yenu. Ndiyazibona nee-comments zenu. Inkosi benani nolonwabele usuku lenu. Sawuphinde sithethe kwakhona ngezenzi sizakhe ngokubanzi. Bye bye.